edi too ne tshiendelele, ku dipatuka dia diba too ne ku dibuela diadi. Dina dia Yehowa didi ne bualu bua kutumbishibua, Yehowa udi muulu ku mutu kua bisamba bionso bia bantu, butumbi buandi budi ku mutu kua bidi mu diulu. Patutshidi bimane kulu, tuetu bonso bakuitaba dibikila dia Mukalenge wetu Yesu Kristo, ngasa wa kudi Nzambi Tatu, bulunda bua Nyuma Muimpe mu Busatu Bunsantu, bitukumbanyine bonso anu mu dina dia Yesu Kristo. Amene. Tubikile Nzambi wetu ku musambu udi nomba 15 ne disanka dionso. Kuanyisha Nzambi wetu tshitudi anu baluile bua butumbi buebe bumanyishibue kudi bantu bakuabu, bualu udi umuepele wakufuka diulu ne buloba ne mayi manene. Udi Nzambi wa muoyo muimpe, udi Nzambi wa dinanga tshiendelele, udi mufuki wa diulu ne buloba, wakujadika makunji bu mutu washijadika, udi wenda ha mutu ha bakeluba, udi Nzambi udi ha mapapu a baselafima, udi mukulu wa dituku, udi mfumu wa mikanku yonso. Diebe dina ditumbishibue, Alfa Omega. Angata bunzambi bukupinganyine, butumbi bukupinganyine, bukelenge ne bukole ne bukokeshi bikale biebe tshiendelele. Kumukuneku katuena baluile tshinga tshintu, katuena baluile dina dia munga muntu, katuena baluile bunga bualu, anu kukusanjika wewa, kukujula wewa, kukutumbisha wewa mufuki wetu mu bionso bitudi mua kuenza. Bualu wakutulama matuku muanda mutekete, wakutuendesha mu mundidimbi webe. Babungi betu se bafue, babungi se badi basama, babungi bali mu bisakasaka bia buloba. Udi mutulama tuetu wakutufikisha too ne mu muaba eu wa tshijila. Itabuje wanyi mfumu wanyi mukalenga, shiya tshisamba tshiebe bakadi kumpala kuebe eku ku tshianza tshiebe, bua wewa Nzambi ulenga umue ne umua ki muntu musuele ki muntu mukulayi. Itabuja nkusengelele mu tshibandilu tshibidi, ulame badi mu njila batutshikase ku tshia malu mabi, bua bonso buetu tudisangishe mu tshibandilu tshisatu. Nkusengelele tatu wanyi ne badi baneme bujitu ku mbanza yabu, munye mukole ubatemene bua batangile kundi, wikale munkatshi mua tshitudilu tshia bansantu. Disangi tshiedi dikale dia tshijila bu muntu wewe wa tshijila. Bionso bituenza, bionso bituapatatu nabi bibande bu mulambu udi ne dipembu ku nkuasa wa butumbi. Atshialua apa kwe kumueneka mu programe mu misambu ya batumimba bamanyisha bionso bia lelu ndekelu tuakuine mu diyi diebe, bualu kutubikile tshisamba uyokula naku to ukwepi wakule netu mu diyi diebe. Nzambi muakane, tudi tukushila tshialu, tukushila tshikolokolo, tukushila tshialu mu dina dia Yezu Kristo. Amen. Amen. Sombayi.